Talofa lava! Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union, o lona uiga ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le Laufofoga Fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia! O le taimi le ua tine vaega o le taeao lea ua toe 28 minute le toe na talea ia o le itula e 7 i le tautua auaunaga foi nei o le siufofoga o Samoa le Tuipi lenei taeao aso tofi lenei aso 23 ia o lenei foi masina lona fa po o le masina o Aperila 2026. Le ua tatou see mai luga o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao. Ia, ua mafai foi ona faaauauina, ia, ma toe amatalia le tatou polokalame Talofa Lava Samoa, ia, ona o le agalelei lagolagosua malosi mai, ia, a le Pulega ma le aufaigaluega a le Fixco Company, ia, le afioga ia Mulioo ma le loaloa le aufaigaluega, ia, ia latou a tautua masani ma le latou auaunaga masani, ia, e ala lea i le talaina o seleni, ia, o tupe tala, o tupe lafo, o tupe faaliliu, ia, auaunaga foi i le faamanuiaga nai matua o le penisione, ia, o vaega uma lava na e mafai ona i ai i totonu o le auaunaga nei o le Fixco Company, ia, e pei ona i ai o le Western Union le tele ina silafia, ia, ma lauiloa ai si vaega sia, ia, o lea lava e, e tatou te faipaaga ai pea i luga o le tatou polokalame, Talofa Lava Samoa, ia, e pei foi la ona i ai, ia, lenei vaega o le taeao. Ae tomua le tatou faafeiloai ma le tatou faatalofa, ia, i susuga i faafeagaiga ma latou faletua, ia, faatonu paulia foi i afioaga ma alaalafaga taitasi aua le Atua ma lona finagalo. Le gata o le tatou atunuu o Samoa nei, Amerika Samoa Tokelau, ia, aemaise foi o le faafofoga mamao mai, ia, a nai a tatou paaga i atunuu e mamao, ia, faamalo lava le soifua manuia. Ia, ona faafeiloai lea ma faatalofa atu i le faafofoga mai foi a nai matua, ia, o le paia foi o le tapuaiga mau a nai tamā ma nai tinā matutua i totonu o maota ma laoa, e le mafai lava ona faagaloina le tatou polokalame. ia, lou sagisagi fiafia mai i lea taeao ma lea taeao, e le taumate foi, ia, ua leva ona alafai mai nai matua, ia, pese le lotu le vaveao, fafagu uma atu ai i luga ma le toatele, a, ia, aua o tatou lava lena. Ia, e pei e faamaite mea a si loomatua ma si toeaina, ia, seivagana e o le isi e faalogo atu loa ua ko le faaiuloku loa ua faaiu le lotu, ia faatoa nofo ane i luga, a, ia, o le isi vaega, ia, ae maua lelei lava. O le isi vaega, ia, e le o iloa atu lava e si toeaina la e pese taoto lava, a, e pese mai lava le loku, afai la o luma o le faletele foi gale, ia, e pese lava le loto o le toeaina ma le loomatua, ia, e pese taoto lava le isi, a, a usu mai au mea lele. Ae la faapea le toeaina, oi o la ua feala uma ai le iloa, o la e pepese faakakafa mai lava le au gii foi gae ma le au vaega foi gae, a. Ia, ae iloa lelei lava la, la uma le lotu o faaiuiu le talo a le toeaina. Ia, te i a lea ua nonofo uma loa i luga, a. Sorry, se so ia kākou ke ola leaga faapea. Ia lena, a, ia vaai, ua oo ai fetū o le lagi, ia, ua vivii, ua pisapisa o le viiga o le Atua lenei taeao, ia, e oo i oneone o le, o le matafaga, o le sami, o manu felelei, lana la e fai mai le Afioga Paia le Atua, mea uma lava e fai manava, alalaga ma vivii i le Atua, a le alaga la taua le tagata soifua, a, ia, na faia le Atua, Ia, mafai lava ona fetalai mai le Atua i maa ma le pe ke ua alaga mai lau mic lea pe afai ou te le alaga. Afai na misi atu ai o le tatou sauniga lotu lenei taeao, le feau folafola ma le autū o le tatou sauniga lotu mai le Afioga i le Susuga i le Failotu lenei taeao, o le finagalo o le Atua ia tatou maua uma le ola e faavavau ma le ola atalii. Ah, ua matuai lava ma totoe lena feau tāua mo i tātou lenei aso. O le, o le feau nā mai le tātou failotu. Ah, leai o te leo tele o lauga atu, o le faaoo atu le message. Pe afai, ea, nā sa misi ia te oe le tātou sauniga lotu o lenei taeao. Ea, o le autū lena o lenei aso, ia tatai foi ai lou finagalo, ia avea lea o se faamalosiau faaleagaga, Ia, avea foi lea o se falaoa faaleagaga e fai malū taeao i ai. Tatou uma lava. O fea le tafa o lenei kelope nā e te maua mai a tatou faasalalauga, ia, i luga o le tatou Facebook, luga o le tatou YouTube, le tatou Sina Radio app, ia, po o tatou auaunaga masani, tatou Amo i Amerika Samoa ma Tokelau, ia, tatou alaleo Famo ma le Amo foi, e so o se tafa o le tatou atunuu nei, ia, faatalofa atu le tatou polokalame, Malo lava le soifua manuia, malo le folau manuia, ia, viia le agalelei o le Atua. Ia, lea ua fuli mai le tua o le pogisa, ia, o lea foi ua tatafa atu taulelei ina ua malamalama atoa lau fanua ma lau eleele o Samoa i lenei taeao. Ia, tatou manatu lea, ia, ma tatou molimauina ua tatou A e silasila atu i fafo atu o lou maota ma lou laoa, ia ou tilotilo atu foi i fafo atu o le matou ofisa, ia i le aulelei mai feagiagiaʻi faapea o laua laau, a, ia, ma le aulelei o lenei taeao, ia, tatou manatu lea, o ka se maualuga o le alofa o le Atua mo i tatou. E foi le talitonuga maualuga o le tatou polokalame o lou soifua momoli mai ma lou malosi lenei taeao, se vavega pito i sili lea ona maualuga ia i le finagalo o le Atua lou soifua ma lou ola. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Toa Vaoese, Toa Vaosea. Ia, faatalofa atu le susuga ia Toa Vaosea, talofa lava lea mafuta mai uta. Ia, malo lava le soifua manuia lau susuga Toa manatu o le aso lulu nei ia te outou. Ia, o le ua tofi matou, ia, malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu le susuga ia Henry Cavill Jr. Good morning, manuia tiute o lenei taeao, faafetai tele lava Henry, manuia foi ia galuega ma faiva faagasolosolo ia o lenei aso. Talofa atu le susuga ia si o togane ia Onosai Mulitalo, ia, morning, manuia tele lou aso le faalogologo atu i Lano i Savaii. Morning brother, alofa tele atu mo oe ma le aiga manuia tele fuafuaga ia ma tiute fai o lenei aso. Faatalofa atu le susuga ia Marina Masaga, soifua manuia i lenei taeao fou, malo le galulue. Talofa, talofa atu, matamata atu i Aukilani, Niu Sila. God bless. Faafetai tele Marina. Ia, malo foi le soifua manuia lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai. Ia, manuia tele foi tiute ma faiva faagasolosolo lenei aso fou. O le taimi ua tini vaega o le taeao, le ua toe 18 minute le tau na tale o le itula e 7. Ia, o le tatou polokalame faagasolo lenei taeao. Ia, o le tuuina atu se tatou faafiafiaga pe a maea lau tala lea, tulou le faafofoga mai lenei taeao. Ia, ona tatou see loa lea le tatou ripoti lata mai o le tala o le tau mo lo tatou atunuu. Ia, o le agaga lava ina ia vave faaoo atu ma ia e silafia, ia, tulaga uiga ma aga o le tau i lenei aso, ia, o fea lava la e aga i ai au foofaga faagasolo, ia, a o na ua taoto i lou finagalo ma e silafia tulaga pei ona i ai, ia, le lanu o lenei aso ma aga o lenei aso tofi. Tali i le 7 faafofoga i le uluai faasalalauina atu tatou talafou mai Vaifanua, ia, ma lona toe tuuina atu pe a tali itula 8 le taeao nei. Polokalame faamanuiaga o soifua ma aso fanau le afa le 8, ia, ma le tatou faasoa, ia, ona tale o le 9, ia, maea le tatou feiloaiga i luga o le tatou live, po o tatou faasalalauga tuusao, ia, ae faaauau le matou fesootaiga tuusao, ia, ma le Leitio Faavao Malo a Niu Sila, aua matou talafou tuuina mai. Tali 10 le polokalame faatalanoaga ma le Ofisa o Pulega, ia, ma le aufaigaluega felauaiga i luga o le laueleele po o le vaega le LTA, ia, aua foi le faamaninoga ma le faamalamalamaina, ia, o nisi o vaega e ao ona silafia lo tatou atunuu, ia, tulaga lava ia tau femalagaaiga i luga o alatetele, ia, ma faagasolo atu ai le tatou mafutaga i se taimi o le aoauli. Ae faatalofa atu le susuga ia Selafi Pitoai, good morning, mafuta atu foi i nei le Fokona Taxi Stand i Satupaitea i Savaii. Ia, manuia polokalame lenei taeao, God bless. Faafetai tele lau susuga Selafi, ia faatalofa atu lau susuga le base, maise foi le mamalu ave taavale i na le Fokona, Fokona Taxi Stand i nai Satupaitea i Savaii. Ia, malo lava le soifua manuia. Maise foi i latou sa galulue i le po anapo, ia, o lea ua amata foi ona aga atu ma toe foi atu i maota ma laua mo faiga malologa. Malo le tautua, malo le onosai, malo le galulue. Ia, se vaega sia ua aga mai luga lalatele lenei taeao. Good morning. Talofa atu, ia, malo lava le soifua manuia. Ia, manatu tatou see ma se tatou faafiafiaga lenei taeao. Ia, ona tatou oo atu loa lea i le tatou ripoti o le tala le tau. Malama ae le taeao, ia, ua vaaia foliga alofa o le Atua. Faafiafiaga na mo se ka sui filoi i lenei vaega o le taeao, ia o lea ua toe 13 minute le tale o le itula e 7, tatou see mai loa, ia tuuina atu ia le uluai faasalalauina o le tatou report i le Tala o le Tau mo lenei taeao. Muamua atu le Tala o le Tau mo Samoa, lea na faamauina le afa le itula e 5 i le vaveao nei le aso Aso Tofi 23 Aperila 2026. O uiga le tau o auso savili o le mataupolu savili mai sae o le ofatia i le atunuu, faatasi ma ao ma timu e aafia ai i nisi o taimi. O se vaaiga nei le Mutali Salafai ma Tumua nei mo le aso lava ia, e lagi lelei faasolo ina ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timuga i nisi o vaega e ono i ai uila ma fai titili i taimi o le aoauli. Ae mo le aso Faraile ma le aso Toonai o le a taulu vavao loa i timuga ma e ono feoloolo lona mamafa. Tatou see ma le tala o le tau ma gataifale ma ogasami o Samoa, lea na faamauina le afa le itula e 5 le vave o nei se aulia le vaeluaga o le moana nei. O uiga le tau auso savili o le mataupolu savili mai sae o lo o aafia ai pea ogasami o le atunuu. Vaega nei gataifale ma ogasami i Matu, faapena foi ma gataifale ma ogasami i Saute, mo le aso, o le age le mataupolu savili mai sae 15 le 20 kilomita le itula, o galu mauma e 1.5 mita i le 2 mita le maualuga. O le aso a taeao, le age le tuaaloa savili mai Saute i Sasae e 15 le 20 kilomita le itula, o galu mauma e 1.5 mita i le 2 mita le maualuga. Very pleasant good morning once again, Samoa. Here's our morning issue forecast issued by the Samoa Met Division at 5:30 on this on Thursday early morning, 23rd of April 2026. Situation: a moist easterly wind flow prevailing over Samoa with associated clouds and showers affecting the crop at times. For both Upolu and Savai'i for today, fine to partly cloudy with some showers and a chance of few thunderstorms in the afternoon. Here's our morning marine forecast. Situation: moist easterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters for both southern marine waters and the northern marine waters. For today, easterly winds of 15 to 20 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 to 2 meters. And for tomorrow, southeasterly winds of 15 to 20 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 or 1.5 meters to 2 meters. Taotoga na le tala o le tau mo le tatou atunuu Samoa lenei vaega o le taeao. Ia, e pei ona faamauina mai e le Ofisa o le Vaai Talo Ben Sula Manu nei, ae talofa ni Tokelau, malo lava le soifua manuia. Ripoti nei le tala o le tau mo outou lea na faamauina Samoa, ia, e le tatou Ofisa o le Vaai Talo Taleono i le vaveao o le aso. O uiga le tau auso savili mai sae le ofatia i le atu Toelau. Vaaiga le tau mo Toelau seia aulia le valuaga o le boa taeao e auaoa i nisi o taimi ma timuga pupuu e i ai. E feoloolo le malosi savili mai sae o le sami e siisii, vaaiga i ona tua atu o le ai timuga pupuu. Here's your morning focus for you Tokelau, and this is recorded at 6 o'clock on this Thursday early morning. Situation: moist easterly wind flow prevails over Tokelau. Focus a minute tomorrow for Tokelau, cloudy periods with brief showers, moderate easterly winds, moderate seas, and for Fetalu for Tokelau, brief showers. Ia, o le ripoti lata mai na le faafofoga o si tatou atu motu tuaoi o Tokelau i lenei taeao. Ia, aemaise foi o le tatou atunuu nei o Samoa, ia, tulaga pei ona valoia e le Ofisa o le Vaai Tau ma faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, le tala o le tau mo lo tatou atunuu, ia, aemaise foi o Tokelau lenei taeao. Faafetai tele lava le Pulega ma le aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Tau, ia, logo puiliina foi le tatou atunuu tulaga pei ona i ai ia le tatou tala o le tau, ia, i lenei taeao. Pei lava ona fai atu se faamatalaga i le taimi ua sola, ia, po o fea e aga i ai fuafuaga ma femalagaaiga, ia, feafioaiga o lenei aso, ia, a o lena ua taoto ma e silafia, ia, le tulaga e pei ona i ai le tatou tala o le tau. Ae le gata foi i lena, ia, o le autautai o le tatou atunuu, Tokelau foi, ia, e la outou motu, Ia, o afai o fuafua ni fagotaga foi, ia, masia le tatou gataifale, ia, tulaga foi e pei ona taoto ai, ia, le tatou tala le tai i lenei vaega o le taeao. Faafetai atu ai le Pulega ma le Aufaigaluega a le Ofisa o le Vaai Tau, ia, manino foi lea vaega taua, ia, i le faafofoga i lenei taimi o le taeao. O lea ua toe 7 minute le toe na tale o le itula e 7, a talofa atu i le susuga ia Rambo le Moa. Faatalofa atu le susuga ia Ram le Moa. Good morning, le mahuta mai Aukilani, New Zealand. Ia, lea la a ta le ono i nei Aukilani. Yes. Manatua matou le na alo lua faataitai atu matou le tou taimi. Ia, i le mea foi ngalo le daylight saving. Ia, a o le taimi la lenei, ia, lea foi la na mafai e sui loa outou i nai New Zealand, sui atu loa foi matou, but for now, ia, e le o toe, e le o toe faaaogaina la le vaega na. O lea ua tasi lava le matou taimi faasolo atoa the whole year. O lea ua tasi lava le matou, le matou ati, e le o toe sui. Ia, aua e Aperila, Setema lea e masani ona sui ai le taimi, ia, i le itula e tasi, ia, ua, ua tuai. Ia, o oo lea ia Setema, ia, ua tasi le itula ahead. Ia, lea la e fai mai isi vaega nei tatou paaga le susuga ia Ram i ina i Aukilani, lea la a ta le ono ia latou, ia, a o matou la i nei, lea la a ta le 7. So, o lea la e alu a matou le taimi tuai lava ana i ai, e le o toe suia le matou taimi. Ia, ae o na la a ta le ono i ina, ia, manatu foi ua amata ona faapisipisi, ia luga o motorway, ia, ma so o se vaega foi, ia, tulaga pei ona alausu ai le toatele le amataga o galuega ma tiute o lenei aso tofi, ia, e le gata i nai tatou paaga i Niu Sila, Ausetalia, o Amerika, o Hawai'i, ia, e foi nai tatou paaga mafuta mai Siamani, ia, le tele na maua mai a tatou faasalalauga Amerika Samoa, ia, aua o Tokelau e leai ni a latou taavale, e leai ni taavale foi ngale, ia, aua e a si vaega sia Tokelau, ia, e tai pei ia o tatou i tua i tatou afioaga foi ngā e maalaalafaga, ia, a e fia agai atu i le isi aiga, ia, a e fia agai foi i le isi motu, ia, e feoai vaa. Ia, faatalofa atu le susuga ia Ieti, ma le totoga ia Upu, ia, le loaloa ma le maualuga o Tokelau i nā motu e tolu, ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia, manaia le aulelei mai o fafo atu o le tatou ofisa, o lea lava e fai ma ou tilotilo atu i fafo atu o le tatou ofisa. Ae faatalofa foi le susuga ia Bomare Loli Malaki, ia, good morning, talofa. Ia, ioe, sao lelei lava Bomare, ese le matagofie o lenei aso, matagofie lenei taeao i le alofa o le Atua. Alofa atu mo lau susuga ma le aiga. Talofa atu le susuga ia Bida Leaumoana, ia, lea o lo o mafuta mai Melepone, ia, ma se latou aiga. Malo le soifua manuia Bida, ia, manuia tele fuafuaga ma galuega, ia, o lenei vaega o le taeao. Tatou see mai se tatou faafiafiaga nei, ia, ona faafofoga loa laia i le uluai faasalalauina atu tatou talafou mai Vaifanua i lenei taeao. Tēnā tautua. Leva ona pisapisa o manu, ia, i luga o fuga laau lenei taeao. le faafiafiaga na lenei vaega o le taeao mai le Ofisa Tenari Tautua, ia, 884 mai Manu o le Vaveao. A talofa atu i le afioga ia Nanai Sione a Faaoso, ia, lea o lo o mafuta mai lenei vaega o le taeao i Ausetalia, fai mai lea la ta le fa vave ala i ona nai sole. Ia, aua e 3 Niu Sila, tasi le itula e tuai ai iā tatou nei Samoa. Ausetalia e 3 itula e vave ai tatou. Ia, so lea la ua ta le 7, ia, la ua ta tonu lava foi le 4 i o i Ananai, ia, ma se latou vaega. Ia, malo le lausu. Malo foi le onosai i tapenaga pei ona i ai amataga o galuega ma tiute o lenei aso. Tatou see mai i le uluai faasalalau atu o tatou telefoni mai Vaifanua, tapenaina ma fofogaina le susuga Matoaina Isaako. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I le uluai taimi ua ia mamanuina ai se galuega tele faapenei mo le Malo. E le itiiti lenei avanoa ae o se faamanuiaga foi mo le susuga ia Jack Olaf Lafoia, e 34 tausaga mai le afioaga o Tualii ma Saleimoa. O ia lea na tuufaatasia le faailoilo o le atoaga o le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. E 11 i latou sa talosaga ina ua faalauiloa lea faamoemoe e le Malo ma le faailoga tupe e $3,000 mo le manumalo. O le aso Lulu o le vaiaso nei na tatala aloaia ai lea galuega i le Fale Samoa o le Pulega o Tagata Tafafao, ma na auai ai sui o le Kapeneta, paaga faava-o-Malo, o sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga aemaise nisi sa valaaulia. O le aotelega o le faailoga ua faamatalaina e faapea: Muamua, o le folauga a Samoa. O loo atagia i le la o le vaa. O loo mamanuina i lanu o le tagavai ma fetu e 5. O loo taialaina le malaga a Samoa i lenei 64 tausaga e ala i le taitaiga mana a le Atua o loo faavae ai le tatou Malo Tutoatasi. O lanu ua faaaogaina o loo atagia ai lanu o le tatou tagavai, le fua o le saolotoga o Samoa. O le tanoa, ipu tauava, fue ma le tootoo. O loo afifi ai le faatauaina o tu ma aganuu a Samoa. O mamanu o loo faaaogaina i totonu o le numera 6 ma le numera 4, o loo atagia ai faatufugaga ma tomai eseese a Samoa, o ona faiva alofi aao e tulaga ese ai si o tatou atunuu. O le auau o le Tutoatasi i lenei tausaga ua faaupuina e faapea: Samoa ua tasi mo se amataga fou. O le Tutoatasi o le tausaga nei, ua tulimataia e le toatele i le tulaga ese foi o lona polokalameina. E i ai Tulafono e ono aapa i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina E molia ai nisi e faia ni uiga tau faasese i ni vai ma ni togafitiga latou te naunau e faatau atu i tagatanuu o Samoa, ae mulimuli ane e tele ai se aafiaga o le soifua manuia o tagata. O lenei lava le isi faafitauli ua molimauina, aemaise i luga o upega tafailagi. O le vaitaimi o le pepesi ai o le misela i le atunuu i le tausaga 2019, na matuai maumaututu ai faamaoniga ma vaaiga o nā foi ituaiga o soliga tulafono ma faasolo mai ai lava. O la e i ai ia malosiaga faaletulafono i lalo o le Health Ordinance e mafai ai e le Matagaluega ona ia ae leaga e i ai ma isi tulafono e feteenai ai i tulaga ia. I le taimi o le misela sa mafai ona faatino tulaga ia ona o lea sa i ai le state of emergency lea sa declare. I le declare-ina la o le state of emergency, e lea na mafai ai ona faamalosia vaega na. Ia, o lea la ua tatou see ese ma le vaega. But o lo o i ai ia Tulafono a le Matagaluega e tilotilo ai i vaega ia, ma tapa ai foi ia mo faamaumauga. Aua e le I think o le e foi isi vaega Saina ia na omai faatu latou pisinisi i le isi taimi. Ia e tapa la le Matagaluega ia faamaumauga ma evidence faapea ai o le vai lea po o vaega ia e sao ua uma ona faamaonia i tulaga o suesuega faasaienitisi e aoga mo le ia a faapea la e le mafai ona faamaonia, ia o i ina la le e i ai. O le isi luitau e faigata tele ona faia i ai se faaiuga, o le faatupulaia lea o fautuaga faasoifua maloloina ua faaaogaina ai e tagata le tomai fafau po o le Artificial Intelligence po o le AI foi ua silafia ai. Na saunoa Tagaloa, e taua le AI i le galuega faasoifua maloloina i le vave lea ona oo atu o le feau i le toatele i se taimi vave. Ae peitai ane ua faatupu ai foi ma le le mautonu aemaise ia i latou e leai se tomai i ituaiga gasegase ma togafitiga talafeagai, ma ono tulai mai ai i le tulaga o le togafitia sese o se gasegase. O le fautuaga lava le e ave i le toatele ma o lo o aumai ai foi fautuaga e advice pea le atunuu e taua le fesili pea i se fomai po o se tausisoifua i tulaga ia. O lea foi e sao le saunoaga ona o le popolega foi lele i take e le tagata le fautuaga la e aumai le AI faapea e tatau ona inu le vai lea, aua o le tele o isi mea ia ua sau i luga o le social media through AI o mea ia o vai Samoa, se i tulou, o traditional medicines, tulaga faapena, i laulaau ma mea faapea, faapea e fia le aofai o lau e faapuna, fai e inu e aoga i le manava pe aoga i le ake ma tulaga faapena. E o ituaiga information lava la ia foi lele e cautious ai lava le Matagaluega ia ma fautua ai lava le mamalu o le atunuu. E sili le puipuia nai lo le togafitia. O le pese lava foi lea o lo o lagiina e le Matagaluega e faamanatu ai le atunuu auala e ao ona muai faia ae le i taunuu i se faaiuga mo so o se gasegase. O le faaleleia o se tasi o maota o lo o faaaoga ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo ana auaunaga, atoa ai ma le foaia o se taavale van. O le faaopoopoga lea o le loto fesoasoani a le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Ua tele tausaga o lenei galuega faifaipea, ma ua faaleoina ai le agaga faafetai a le Matagaluega e tauala i le Afioga i le Minisita Lagolago ia Motopoa Seveheni Papali'i. O le foai na faia i le sauniga faapitoa na faia i le aso Lua o le vaiaso nei. Mai le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega, ua talisapaia ai fesoasoani faapenei, atoa ai ma le lagolagosua a le atunuu. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma si o tatou atunuu. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga, ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. Taimi le teine vaega o le taeao lea ua 12 minute le o teine le itula e 7. Ia, o lena ua faafofoga maua foi manino ia a tatou talafou mai Vaifanua i lona uluai faasalaula atu lenei taeao. Ia, e pei ona tapenaina ma fofogaina le susuga Matoaina Isaako mai le tatou vaega o talafou lona tuituina atu pe a tali itula e 8 ia i le taeao nei. Faatalofa atu i le susuga ia Lagi Tuaiva Ieti Pene, ia, good morning. Malo lava le soifua manuia. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei aso, alofa atu i tatou aiga uma lava, God bless. Ia, faatalofa atu ai foi i lau susuga Lagi. Ia, alofa tele ma outou manuia tele lenei aso. Faatalofa atu le susuga ia Tiumalu Fagaote Arjong. Taeao manuia. Momoli atu alofaaga i si ou atalii feagai ma galuega i Ausetalia, ia Surround Beater, faapea si ou tuagane ia Nafu, faapea le uso ia Paese Muliau, feagai ma galuega i Amerika, faapea si au fanau feagai ma galuega i Amerika Samoa, aemaise tapuaiga a si ou tinā, ia alofa tele atu lava manuia le feagai ma tiute o lenei aso. Faafetai tele lau susuga Tiumalu, ia alofa atu foi le tatou polokalame mo lau susuga ma le aiga. Manuia tele tiute ma faiva o lenei taeao. Faatalofa atu le susuga ia Matilda Ati Tauiliili. Ia, good morning. Malo lava le soifua manuia. Ia, e lenei taeao. Tele ia o vaega lea sa taua ia tatou talafou. Momoli foi le faafetai tele lava i le a le lea na fai ai le afioga i le Sui Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, le afioga ia Moto Puaa Seve Heni Henry Pali'i, ia, ma fai ma fofoga, ia, o le afioga i le Minisita Honourable Vaaoao Salumalo Lufipo e faafetaia ia le foai tele lava a le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata Ai, ia, po o le Ekalesia Mamona, ia, e pei ona i ai le latou foai foi lea, ia, mo le soifua maloloina. O le isi vaega lea sa taua e tatou talafou o le aso ananafi lea le aoauli le taeao 12, ia, lea na launch faapitoa ai le tatou Independence logo 2026, ia, po o le tatou taiala lea po o le tatou logo mo le tatou sisigafua, ia, i lenei foi tausaga 2026. Ia, e fai si toatele, toa 11 i latou lea sa tuuina mai a latou lea na iloilo ai ia le faailoga. Peitai ane, ia, mai le toa 11 na lea na manumalo ai ia le se tasi o taulealea ia Jack Ola, 34 ona tausaga. Ia, o le alii lea o Jack e faigaluega se tasi o kamupani fai design. Ia lona uiga la, ia, o lona lava lea silafia ma lona lea agavaa, ia, lea ua iu lava i le manumalo, $3,000 le seleni, ia, lea na tuuina atu i ai i lona manumalo. Ia, ma o le manaia ia o le auiliiliina ma le faamatalatalaina, ia, o tulaga uma e pei ona i ai. O le folauga a le tatou atunuu, ia, le ata atoa le valivali mai totonu o le logo lea, ia, la la i ai ma le fua Samoa ma fetu e lima foi ia le tatou tagavai, ia, o la e faaupu mai ai o fetu na e lima, o le taiala na, ia, o le savaliga ma le folauga a le tatou atunuu. O le la i ai ma le ata o le tanoa paluava, o le ipu, o le tootoo, ia, ma le fue, ia, o la e faamatala mai i nā taaofa'i mai ai lena, ia, le aganuu a lo tatou atunuu. Ia, ma le autū o le tatou Sisigafua o lenei tausaga, Samoa ua tasi mo se amataga fou. Samoa ua tasi mo se amataga fou. Ia, e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, ia, i le aso ananafi e tala loaia, ia, lea foi vaega taua. Ola se tumu. Ia, aua e moni lelei a tatou tala fou mai Vaifanua, o le tatou fua lenei tausaga, ia, o se event pito i sili ona tele, ia, o se vaega pito i sili ona maualuga, ia, lea ua au tilotilo nei i le tatou polokalame, o lea ua taoto le tatou polokalame, ma ua pasia foi e le Kapeneta, ia, le polokalame mo le fua, vaiaso atoa. E amata atu le aso 29 o le masina o Me, 29, 30, 31, aso muamua Iuni, aso 2, aso 3, ia, ona oo loa lea, which is o le aso, aso Lulu na, lea e pau i ai le aso 3, o le aso 3 Iuni, o le aso Lulu na, lea e maea uma ai lava ia faafiafiaga o le fua. Ia, ona oo loa lea i le aso Tofi ma le aso Faraile, lea e avea ma aso malolo, ia, o le atunuu atoa. Faatulaga mai ai laia o le aso 29 o Me lea e pau i le aso Faraile. Ia, lea e amata ai a tatou savali faaaloalo foi ia ma au taaalo, savali faaaloalo a le au taaalo, ia, e fai foi la, faatino foi la i luma maota o le fale o le Malo i le eleele fou. Ia, o le aso 29 la lena. Soo mai lea i le aso Toonai aso 30, ia, le faatino nei a tatou taalolo. Ia, o se tasi foi na o aganuu Samoa, e manaia foi mo le toatele o nai fanau aoga e le i vaai lava le isi tamaitiiti po o le a lea mea e tau o le taalolo, e faafefea ona fai, o ai e, o ai e ala e taupou, aua e pei o ituaiga o le taalolo, ia e le soona siva ai se isi, e i ai lava le tagata faapitoa lava e saasaa ai, ia, ma sausaunoa ai i tulaga ia i taalolo. Ia, o le a le mafuaaga e ala ai ona fai le taalolo? E o ai? E pule lava le aiga ia, pe pule lava le nuu ia, pe fia omai lava e fai le latou taalolo, omai. E aoga aua e i ai ia fanau aoga ia tausaga 8, faasolo foi i luga i aoga maualuga i kolisi ma le Universite, ia, e la e talanoa i le mataupu o le Samoa, ia, ituaiga vaega ia o le aganuu o le tatou atunuu. Ia, manaia, le Aso Toonai la lena le faatino nei a tatou taalolo, ia, e faatino la i Mulinuu le malae i Tiafau. Ia, solo lea o le Aso Sa, o le Aso Sa, ia, o le Aso Sa lava ia le ave lava i ai le faamamalu, ia, a le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Alii Palemia foi lea, ia, ma le Komiti o le tatou fua, ia, o lea e fai ai le tatou sauniga lotu, ia, ma tatou pesepesega faaleagaga mo le fua. O lea foi ua i ai ia i latou, ia au pese lea ua tapena mai ai, ia, mo le tulaga lea. O le tatou sauniga lotu ma tatou pesepesega faaleagaga lea la e fuafua e faatinoina i le Hall Tupulaga i Sogi. Ia, o le Aso Sa la lena. Aso Gafua loa, Aso Gafua le aso muamua, ia, o Iuni, ia, o lea ua taoto mai ai le fuafuaga o le tatou Tutoatasi, o le a sisi nae ai le tagavai, ia, o Samoa, ia, ma ana tulaga masani e pei ona tapuvae tasi uma mai i le malae Tiafau lea i luma atu o le tatou Ofisa Faasalalau, faagasolo, savali, o aoga, o faalapotopotoga tumaoti, Matagaluega, Ofisa o le Malo, o Ekalesia, ia, o Komiti Tumama, ia, o ai le afioaga, o ai le alaalafaga, ia, vaega uma lava faapena e pei ona masani ai, lea e faatino uma i i, ia, ma faailoa ai foi le tatou tulai faaaloalo foi lea e masani ai le Ice Right, ia, ma faamaeaina ai i ina le, o le aso Gafua lana le aso muamua o Iuni. Ia, Tutoatasi, e maea ona sisi le fua o le Tutoatasi ma vaega uma e pei ona i i le malae i Tiafau. Ia, soo ai lea ma faafiafiaga faaleaganuu. Ia, lea foi la ua tapena i ai itumalo ma alaalafaga e pei ona lautogia. Ia, o latou na la e tapena mai faafiafiaga faaleaganuu, ia, aua le tatou fua lenei tausaga. Ia, ona sosoo ai lea ma le tatalaina, ia, o le Ofisa e tolu o le Palemene. Ia, faasolo loa atu ai loa laia lea le ta le itula e 4 i le afiafi. Ta le itula e 4 i le afiafi o le Aso Gafua lava lea. Ia, lea o le a fai ai le tatou tuuga fautasi Heat 1. Ia, po o le tuuga muamua. O le tuuga muamua la na, na o fautasi pe na o sa, ia, i inei i lo tatou atunuu. Ia, lea la e fua i le afiafi, aua e fua le tai, tali itula e 4 le afiafi. O le aso Gafua lena. Ia, ma oo loa laia le le po, ia, ona toe agai foi laia le i luma maota o le Malo le fausia ai le tatou stage tele lava. Ia, lea o le a faatinoina ai ia faafiafiaga sui fefiloi. Faafiafiaga sui fefiloi foi ia, ia e faafiafia ai ia au faafiafia ma au faili foi la i faletalimalo. Ia, le pei ona masani ai, ua i ai foi ia tamalii le taleni o le musika le tatou atunuu, ia, e le gata o i latou e lala ma papaaao i Samoa nei, aemaise foi atunuu mamao, ia, lea foi o le a taufai tofu sao uma le tatou faafiafiaga po o tatou konoseti, ia, le fai i luma o le fale o le Malo, ia, i po, lea la e amata le po o le Aso Gafua. Usalaga le uma mai a le tatou tuugavaa le amata le pa le 4 na le ta le 4 le afiafi. Uma mai a le tuugavaa, sasao loa i luma o le fale o le Malo, ia, sue lelei lou spot e te saofai lelei ai, ia, ma e maimoa. O lea, ia, ona faamaea loa lea polokalame o le Aso Gafua, aso muamua lena Iuni. Tatou see mai lea i le aso lua, aso 2 Iuni, ia, o le tatou tuuga fautasi lea lona lua. Ia, po o le tuuga fautasi lea Amerika Samoa. Aso Gafua, tuuga fautasi na o Samoa, aso lua, tuuga fautasi na o Amerika Samoa. Ia, le pei ona faataoto mai le tatou polokalame. Ia, ona sosoo ai lea ma tatou teu fugalaau foi ia le tatou taulaga o Apia. Se tasi o vaega taua le sosoo ai i, ia e faatinoina mai i le malae Tiafau, o le tufatufaina lea o pine taualoa, ia, mo le Malo. Pine taualoa ia, ia, mo le aufaigaluega, ia, aemaise foi i latou o lea lava i ai le tatou komiti faapitoa e iloiloina, ia, tulaga ia, ia, faatoa e silafia ai foi lava la ma tatou iloa o ai lea o le a ave i ai lea faailoga taualoa, ia, ma tulaga faapena. E masani ona faatinoina i isi tausaga ua tea, faatinoina la i le aso faamanatuina o tagata faigaluega a le Malo, po o le BSC Day, ia, le masani ona tufa ai vaega ia, ma o lea la ua agai mai i lenei tausaga o se tasi o vaega taua i totonu o le tatou polokalame o le fua, ia, i lo tatou atunuu. Aso lua lava lena, aso 2 Iuni, ia, lea foi o le a tatala ai ma le Maota o le Mau i le afioaga o Vaimoso. Ia, ona sosoo ai foi lea ma faafiafiaga faaleaganuu, e faatinoina uma lava faafiafiaga faaleaganuu i nei i le tatou malae i Tiafau. Ia, ona taualuga foi lea i tatou koneseti i le po, lea la e toe liliu atu ai i o i luma Maota o le Malo, ia, i Matagialalua, po o o le vaega lea i o i luma o le fale o le Malo o le Eleele Fou, uma le aso lua. See mai lea i le aso Lulu, ia, o le aso Lulu o le a fai ai le final, ia, po o le sailiga siamupini o le tuuga fautasi, ia, mai le top 3 o Sa Samoa le tuuga muamua i le aso Gafua, ia, o le top 3 mai Sa Amerika Samoa le latou tuuga i le aso Lua, ia, ona iloilo ai loa laia lea o le aulo i ina. Ia, o le vaega muamua la lena lea o le a lausu i ai le toatele i le aso Lulu. Ia, o le tatou tuuga fautasi po o le tatou sailiga siamupini, ia, i le va o Sa Amerika Samoa, ia, ma Sa Samoa e pei ona i ai. Ia, soo loa lea ma uma loa le tatou sailiga siamupini na, ia, soo mai loa lea ma tatou solo a taavale, ia, e faatinoina foi, tatou toe liliu mai foi laia lea i le malae Tiafau, sau ai le solo taavale, ia, ma faamaeaina ai nisi o faafiafiaga faaleaganuu, ia, ma tapunia aloaia ai loa le tatou fua e ala i le tatou sauniga, ia, ma faatinoina ai foi le tatou kalofaana, ia, i le tatou malae Tiafau, ia, ma faatulaga ai loa ma le tatou e umauma loa la ia taualumaga uma ia i le malae Tiafau. Tatou see atu loa i o i se taimi o le afiafi o i le football complex i le Apia Park, le maota tele foi lea e masani ona faaaoga, ia, mo le taualugaina o faafiafiaga o le Tutoatasi, ia, i lenei tausaga. Uma loa la ia le aso Lulu, ia, ma malolo, aso Tofi, aso Faraile, avea ma aso malolo, ia, o lo tatou atunuu. O ka se manaia. Ia, o le tau faapulapula atu lena o le tatou polokalame atoa lava o le tatou 64 tausaga, ia, o le sisigafua le tatou atunuu lenei tausaga 2026, ia, tau pule ola i le alofa o le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou malosi, aua e tele nei a tatou fuafuaga ua faataatitia. Ia, a o le fesili, pe tatou te aulia ma ni a, ia, tatou lalafo la i le Alii o lau tatalo ma lau tatalo, ia, e manuia ai taumafaiga o si o tatou Malo, ia, le Afioga i le Taitaifono, le Afioga i le Alii Palemia, ia, aemaise foi o soa Komiti taitasi, ia, ma le Komiti o le tatou Sisigafua lenei tausaga, ia, lea ua manino ai le taotoga tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame, ia, i lenei foi tausaga. Faatalofa atu le susuga ia Faasee Aukuso, talofa lava, manuia galuega o lenei taeao. Talofa atu Faasee, manuia tele lou aso. Talofa atu le susuga ia Tali Melei, malo le soifua manuia ia te oe le tinā. Ia, faatalofa atu foi le uso ia Oriana Falelauli'i, ia, lea le o mafuta mai ma se latou aiga na i California. Ia, talofa atu foi le susuga ia Seuula Metisi, o Gloria, Taeao, Talosaga, ia, ma nai aiga uma lava, manuia tele lenei aso alofa atu. Ia, ia lena, faatalofa atu le susuga ia Peter. Ia, o lea foi la ia talitonuga ma le manatu, toatele nai a tatou tagata ia lala ma papaaai o atunuu mamao. Ia, o la ua taoto le latou fuafuaga foi lea, o le taimi tonu lava la lea e ave ai ou livi, ia, o le taimi o le fua, vaiaso atoa le tatou fua, Ia, ia te au ia lo'u lagona na o au, o lea e le i taitai ona oo atu i le fua, but o lea ua i ai lota lagona foi lea ua look forward foi ita i le fua, toe aumai, toe faafoi mai ai, ia, lagona o aso lava la, aua e ta te manatua aso lava la o talaitiiti mai lalo i le aoga tulaga lua, ia, e ta te look forward, e ka te le moe lelei i le po foi le tuaiga ka le 3 i le vaveao pe ka le 2 a ua ala lo tinā, fai le auli, fai aka fili lua, ia, fafao la ka fagu vai aisa foi le i totonu o le ato, ia fafa mai la ia, sau ala ia o le solo mai o e fakalupasi, i le taimi na e sau uma e tapu vae tasi uma ia faafiafiaga ma tulaga uma lava o le fua, ia, i le malae o Tiafau, ia, o ka se manaia, ia, e o mai uma e pepese mai o, kalagua mai o, e oo mai i, pei lava e le i sisiga se afu le laa mai o, oo mai i le Peninsula Mulinuu. Ia, ae o le tatou faamoemoe lena, ia, ae manuia foi ma uli masao le tatou taotoga o le tatou polokalame, ia, i lau tatalo ma le tatou taufai tatalo i le agalelei ma le fesoasoani mai o le Atua, ia, e mafai ai ona faataunuuina, ia, le faamoemoe a si o tatou atunuu, ia, ona e le se tama'i aso, ia, aua a tatou manatu i nai o tou tuaa, tuaa o tuaa ma nai o matou matua, ia, sa o latou asaina le gasu o le tai taeao, ia, ona tonu lea i lou finagalo ma tatou loto, ia, o le agaga lena. Ae se'e ma le 8 atu lea ua ava tonu nei ma le itula e 7, ia, tatou liu mai se tatou faafiafiaga ma sa'i foe o le tatou polokalame Tala Samoa i lenei taeao tautua ma le auaunaga o le siufofoga o le atunuu le Lua Api. Ina. Le polokalame o le Ofisa o Komisi o Galuega a le Malo, Talofa ma le laufofoga fiafia. O le sini autu o le faaleleia o auaunaga ina ia vave ma atoatoa lona faatinoga ma ia faia ma le laufofoga fiafia. Ia faatauaina le faaleleia o auaunaga lautele ma ia faamalosiaga tausili a tagata faigaluega uma a le Malo aemaise taimi e tautua ai mo le mamalu o le atunuu. Ia mataataata ma faaaloalo. E faatauaina foi finagalo faaalia a le mamalu o le atunuu e ala i pepa fesili ma le galulue faatasi ai ma le mamalu lautele. O le naunautaiga ina ia tuuina atu se auaunaga ma le laufofoga fiafia ma le faamaoni e faamalieina ai so o se tasi o le mamalu o le atunuu i lona vave ma le lelei atoatoa. Ma o nei suiga uma e amata mai iā oe. Faamaite suiga lelei. Talofa ma le laufofoga fiafia. Ia lena a o le o tatou ia o le talofa lava ma le laufofoga fiafia ia e pei ona i ai le tatou faalauiloa na mai le tatou pulega ia o tagata faigaluega a le Malo ia po o le ofisa le PSC ia i le latou malulauti lena ia le pe ua e manatua ia o Matagaluega uma lava le Malo ia e faauluulu i ai ma faamalumalu i ai le ofisa le PSC ia po o le komisi foi e puleaina tagata faigaluega a le Malo lea la e tau tata'i ai lava le anavatau ma le manulauti lea ia o le talofa ma le laufofoga fiafia ia ma le agaga foi na le faataua lava le tatou gagana o le talofa a ia uae ia pei ua masani ai tatou gagana fai mai morning morning a ia ae le taitai faaaoga le tatou gagana talofa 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 a ia o le auga la lena ia ma le uunaia lea o le tautuaina ia o le mamalu o le atunuu i so o se ofisa ma so o se Matagaluega ia a le tatou Malo. kiliva atu ai se feau taua, ia, ma se vitute lelei, ia, aua e le iloa lava le isi tagata e sulu atu i lou ofisa, ia, e, o la e tele lava se avega la e agai atu ma ia, a, a ua lava lou laufofoga fiafia, ia, e faailoa mai ai, ia, o la e seki lava, a, i le o iloa atu ai le isi, ia, a mea ua, ua leai sau tupe, ia, a mea o, o le a le mea la e tupu, le kaikaiga iloa, a. A talofa atu i le, talofa atu i le susuga ia Peter, Ioe, manino, ia lena, a, o le agaga lava lena ina ia tuuina atu pea le tatou update o le tatou polokalame atoa o le fua, fai agai i ai a outou fuafuaga, ia o le taimi lava nei o le totogi o le pasese ma fai le booking latou ia, e le toe i ai lava se mea, ia, ia ma faaputuputu, a, ma faaputuputu loa, ia, aua e, ia, a e agai mai foi, a, ia, agai mai faasasao mai aua ia vaai, o luma atu ia le matou ofisa lea i le malae o le Tiafau. Ia, nga e fia koma, ia e afe mai i le matou ofisa. A talofa atu ai foi le, ia, talofa atu le susuga ia Tali, mo le tina ia Tali, ia, le mafuta mai ma sa latou aiga i nā i Waikato, faafetai tele lava, ia alofa atu foi, manuia tele lenei taeao, faamanuia le Alii. Ioe, ia, o lea e manatua e le tamaitai lea o Oriana aga ulu maalili le e sau ma aga ia, a, i vei i latou ia le lala pāpāʻao i atunuu mamao, e vei kou mea ai ala isa faapopo afifi ai aso lale fua. Ia, aua o isi mea ngā, a, kugu faalelei le ala isa faapopo, ia, tuu faalelei, asu faalelei i totonu o le, o le container foi ngale, ia, fai ma le fagukī, afifi, fai mai le kalo matua, e, ave ifo ni solo fafagu, ave ifo ni mea ngā faamafiafia ai, afifi ai le fagu, ia oo atu a taeao la e vevela. Ia, a lena e afifi le vai aisa, a, ia, ona fafao lava lea, a i ai lava le tamaitiiti e faamanaia e aumai lana fagukī ma lana fagu vai aisa, ia, ona e malie lava lea e te mole ai lava le aso atoa. Ia, aua o aso foi la i fua, ia, e uma savali fai, aua e, pei na tapuvae tasi uma ia faatinoga uma o taualumaga o le fua i nei i le tatou malae i Tiafau. Ia e fai uma ia, seiloga la e uma uma ua uma uma mea uma o le fua lena aso, faatoa iloa foi ua alu le solo i le fale. Ia vaitaimi na e e a i ai se TV a se aiga foi gale, ia, a, e i ai lava ia nai aiga e leai ni TV foi gale, ia, e mea la e fai ai le tala a le toeaina, ia, oo loa i le po, a, mai ia fai lelei lava le meaai, fai lelei le alaisa faapopo, ia, fai lelei le koko, fai lelei le ki, ia, pe fai lelei le saka, a, ia, o aso foi la, ia, e tele ina fai ia mo mea foi nai o togakolo, ia, o togatolo a aiga, fisi faalelei le kolo, ia, kipikipi tulou le taeao, pe faapea, a, pe faapea le uumi, ia, fisifisi faalelei lava, tuu faalelei i totonu o le, o le taga pepa, ia, a alualu lava faafiafiaga ua e aka e aka ia Pekelo ma Sumeo, ia, laga mai lau kolo gali, a, e leai lava ma se isi e palā fua oe. O lea e talie mai lau vaega i le au mea ai alaisa faapopo lava ia i aso la, a lea ua ua o i o fia ai mashed potato mai ai. Ia, faatalofa atu le susuga ia Ezra Manu, taeao manuia. Ia, tuu atu lava nai alofaaga, nai o matou aiga tapuai mai Samoa, Bliss, e Sarah Ampelu Faapito, ma le Aana Uso, mafuta atu i nei Hastings, New Zealand, manuia tiute feagai ai, faafetai tele Ezra. Ia, faamalo foi le susuga ia Abalama Pogia Leleaoa, Vaiala, Pogia Lelaoa, Lelaoa, sorry, Pogia Lelaoa, Vaiala, talofa lava, malo le soifua manuia, faatalofa atu lau susuga Balama, ia, manuia tele lou aso. Ia, faatalofa atu. E, o le isi, o le isi fai alaisa fifi le i ai ia o Lagituaiva la ua, la ua soona fai mai fai sua i o i Toelau. Ah. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame, ia, aemaise foi ia i latou lea ua aga mai luga i le alatele, la ua toai taunuu le tele o nai fanau i a latou faleaoga, ia, aua o lea lava ua alu lava aoga i inei i Samoa i le amata o le talavalu, ia, tuua le afa o le tasi i le aoauli, aoga uma lava, mai lava i lalo i aoga amata, faasolo mai aoga tulaga lua, faasolo mai ia i luga i kolisi maualuluga, ia vagana tatou Iunivesite ma tatou aoga matata eseese o lo tatou atunuu, ia faapena ona a umi lava tau faaiuiu atu ia po o se mea o le tolu a o le tatou Iunivesite ma le tatou USP i Alafua, ia e oo lava e tau lava le po e faatinoina lava vasega ia tulaga uma e pei ona i ai. A o lenei la taimi o le taeao, ia o la ua toatele ua toai taunuu ia fanau i o latou faleaoga, faamalo ma faatalofa atu ai foi ia le pitolaau a nai matua molimoli fanau i aoga i lenei taeao, ia toe taliu atu i maota ma laoa, ia a lena foi molimoli fanau i le aoga faasao mai foi i fale faigaluega ia i lenei taeao. Tali lau malu o le taeao, fai na ua e toai taunuu i lou fale faigaluega, ia palaka loa ma le tipoki palaka. A, aua ne i faia le mea lea e fai ia matou sole le aualii ia Tupai ma ma le alii lea o Manu. E mua kigaga muamua mai e aumai e le i palaka le matou tipoki sole e faatalitali lava po o ai e palaka. Ia ka loa lea fai mai la ka ki o le vaivela foi gale le kula foi gale ae fai kalia e sao ai la ia ia fai kaliga ai pea lakou ma palaka lakou ki. O nisi o vaega pei ona i ai tapenaga ia ma le toatele foi o lenei vaitau ma lenei vaega o le masina ia o tapenaga mo le Aso Sa Tinā. O lea ua ou manatua le lauga a le matou failauga le lauga a le matou failauga i le Aso Sa, a, ua alu alu le saunoaga a le matou faifeau i le ia Atamu. Ia oso ifo loa le mea fai mai, ia faamoe loa lea e le Atua o Atamu. Ia, ae, a, ae silasila atu le Atua, kuai, pei e moe faaūū foi gale Atamu, pei e se mea la e misi. Ia, tonu loa le finagalo o le Atua, a, e tatau ona fai se, se mea e faafiafia ai Atamu. Sei mai loa le ivi, a, fai mai lea le matou failauga. O fea lea, o le ivi, e sei mai i le mea lea, a, sei mai i lalo le mea lea le o o le ivi asoaso. Alu alu a le tala le matou faifeau mai, ia, o outou foi tinā, a, ia, o fea la le mea lea na fau mai i outou, fau mai i ia Kuua Sevea sao lalo ifo le ʻaoʻao o le tamaloa, a, fau mai i, ia, o i ina foi la e gata ai ia le tatou pule tinā. A o lea tatou i ai, ia, e le tapenaga mo le Aso Sa o Tinā. A, ia, e fai faalelei tinā faamolemole. Tatou foi tamā ma le fanau, e, e kasi lava le Aso Sa o Tinā o le tausaga, a. E le faapea Aso Sa o Tinā, aso uma, leai e kasi lava le Aso Sa o Tinā. Ia, ua i ai nisi o outou na agaga leai o tinā, ia ke ia le ua feako age lea mea, pa o age lea mea, pa o age lea mea, i ua i ai mea aoga ua faaleaga. Se mo le tatou taimi nei vaega o le taeao le ua toe 15 minute le tonu tale o le itula e 8. Faatalofa atu le susuga ia Tapuala Fualima Tautofi, ia. Ia le mafuta mai ma Salatoa i Galue Tele i Salafai. Ui, ai e iloa uma e Kapuala lau vaega i fai mai, o le au ai ava loloa anga, o gela, o fofoa, o kisa. Ala me te fai tala sao e Tapuala. Ia, tatou see mai lea i le faafiafiaga mai a Leala i Tagamoa, Su'a Felise Mikaele o le ma'i Samoa. E oso ai foi le ma'i o le tinā pe a le lelei le tapenaga o lona aso sa. Ah. Ma'i, ma'i Samoa, ma'i, ma'i Samoa, e le avea i ni falemai. Ma'i, ma'i Samoa, o ma'i Samoa e faalagolago i le mana mai luga. E le mafai na galo i lo'u mafaufau. Ma'i, ma'i Samoa, le fofoina o le. Nofonofo lava le alii milionea ma mafaufau ma tepa atu i lana vai tuloto o lo o i luma o lona fale. O se vai tuloto tele lava, ma o totonu o lenei vai tuloto e tumu atoa ua na o i'a feai tetele lava e i ai i totonu. Nofo loa ma fai sana faasalalauga e faapenei, O se tama tane e mafai ona sopoia le isi itu o le vai agai i le isi itu e aunoa ma le aina e i'a. Ia o le tagata lena e filifili mea lua, o lona afafine e le i faia se toalua, ia po o se vaega tele foi o lona oa ona o le alii milionea. Faasalalau loa. Fai mai ua tumu tagata i e o lo o fia tauvā nei i ai. Fai mai la e filo ai ala ma si mea uli e toatasi na alu atu e le fia tauvā. Ae na alu atu le mea uli e fia matamata po o ai se o le a aina e i'a, a o ai foi le fia faitoalua o le a tauvā i lenei tauvaga faigata. Ua savali ane le alii milionea i luma i le vai, ma o le a amata. Fai mai e pito a la i le vai ia le si tama mea uli lea. E le iloa foi la po o ai le ula valea na ia tuleia si tama agai i totonu o le vaitafe. Fai mai o le taimi lava lena na ai po ona o le fefe o le mea uli ina ua palasi i le vai, mai palasi atu a momoe loa le atoa ma tamoe i luga o i'a uma nei o lo o feausi i totonu o le vaitafe ma sao i le isi itu o le vaitafe. Na matuā ofo tagata ma patipati o latou lima e oo i le alii milionea. Savali atu loa ma le milionea i le itu lea o lo ua sela mai ai le mea uli. Malo alii le kausigi o. O oe o se tagata ua matuā silisili ona toa. Lau tala moni, lelei, ma ou te le talapelo i lau faaiuga na fai. Filifili oe ua lea ua e manumalo. O fea se mea e te manao ai, lou afafine po o se vaega tele o tupe ia o lo o ia te au? Fai mai na sela nei ma apusela le mea uli ma faapea ai, Faafetai lava, ou te le fia fai tupe, ou te le manao foi i sou afafine. Pau lava le mea lea ou te manao i ai, o le gao lea na tuleia au i totonu o le vaitafe. Ia, le susuga nai a Betty Mamaia, ia, ma nai a tapupuu na a. Ia, o le feau na e taumolimoli mai ina, ia soia ia ke ola leaga. Soia ia e te ola leaga, soia ia e te te ola faufau i le isi tagata. A, o le manaia ia o le taeao o le Aso Tofi. Ia, o le uso mai ka ke'i ala fai mai, ia lea, a, lea ua i le pancake. E kofe pe lau ki pe lau moli o matou. Ia le matou ofisa, e le matou, e le matou lau moli lea sa totoi. Ia, o le matou o lena faafiafiaga i aso uma. A, ia, aua e misi loa ma le, ma le kofe. Ia, ia, ke ia le ua toe tua ai si vaega na. O le po anapo lea na uiina atu ai se tasi o tatou polokalame lea na faatalanoa ai ia le faalapotopotoga foi lea le Gosen Trust. Ia, po o le faalapotopotoga foi lea lea e faasamoaina e le Afioga i le Alii Minisita o le Soifua Maloloina, ia, le Afioga ia Honourable Vaaoao Salumalolo Fo, ia, o le maluapapa o mafatiaga, ia, po o le nofoaga, po o le faalapotopotoga, po o le nofoaga, ia, le auina atu i ai ia nai tagata foi ia, nai uso ma tuagane, ia, ma nai fanau foi ia ua, e, ua le atoatoa ia le mafaufau, a, po o le i ai ia aafiaga o le mafaufau, po o gasegase o le mafaufau. Ia, lea la na saunoa i ai ia le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ia, o se faalapotopotoga pei e tau le silafia, a, pei e le iloga lava ona silafia e le tatou atunuu. Ia, o lea foi la ua faaaoga ai a tatou auaunaga pei ona i ai tatou fola, le tatou alaata ma le tatou alaleo a le Malo, ia, e taumolimoli atu ai ma faapulapula atu ai le tatou atunuu. Ia, o lea e i ai le vaega faapitoa lea. O le tausaga 2009 lea na amata faatuina ai lea faalapotopotoga, ia, ma ua tele lava nai tagata faapena a. Ia, e, o lea la i ai, ia, atonu foi i ai isi taimi, ia, e a koe ko ta faalogo atu fai mai, e ka fefe ua kele a le mau vale, a, tulou lava o le, o le, o le, o le, o le tala ia e faaaoga aua o gagana na o aso uma. Mai ea ua toatele lava vale ia feoai i le taulaga but o nai uso na ma nai tuagane na, lea e patino tonu la i ai, ia ma auga tonu i ai le tatou faalapotopotoga lea o le Caution Trust. Ia, e tatou a nofoaga foi muamua, ia aemaise o le latou nofoaga fou i Avele. Saunoa foi la ia le afioga i le Taitaifono o le Faalapotopotoga le Caution Trust, ia le afioga ia Tuatagaloa Joe Annandale. Ia, o lea ua taoto foi le fuafuaga, ia, mo se sailiga seleni, ia, le faatinoina ai le latou tausala online, ia, e faamoemoe la e faatinoina le aso 9 o le masina fou, aso 9, le pau le Aso Toonai, ia, lea la o le amata ai le latou tausala online mai le ta 12 i le aoauli agai atu le ta 4 i le afiafi. Se taimi foi la o i luma, ia, ona manino lea o tatou laina telefoni, ia, ma tatou nofoaga, mo le a faatino ai le faamoemoe lea, ia, a o le agaga lena. Ia, aua foi la e te faatali, afai o lea ua e faafofoga mai ma e maimoa mai e te fia donate, ia, pe te fia ofoina, fia avea ia oe ma ositaulaga, fia avea ia oe ma se Samaria agalelei, e te foai, o ni taumafa, ia, o ni lavalava, ia, o a ni vaega e te silafia e te fia foai ai mo nai uso ia ma nai tuagane ia, ia po o se seleni foi, ia, e talia lava ma le agaga faafetai so o se vaega e te agalelei ai, ia, ma e faitaulaga atu ai, ia, mo nai uso nei. Ua i ai le aufaigaluega, ia, e latou foi ua ai le latou tomai ma le latou silafia, faainu a latou fualaau, o ia faatino ni lava latou siaki ma latou togafitiga. Ia, e fai a latou aoaoga foi ia, ia, fai a latou counselling, ia, faatalanoa, ia, e fai a latou taaloga, fai a latou activities, ia, fai a latou foi gale, aua o le isi tagata, ia, pei e feel lonely foi gale faapea e, ia, po o le a se mea sa tupu before, ia, pei ua avea ma mea ua tatala ai le faitotoa na i lona mafaufau ua lost ai. O le isi tagata faapena, ia, po ua i e i totonu o lona aiga, ia, po ua leai se galuega, ia, po o afaina i fualaau faasaina, ia, po ua afaina i ni solitulafono faapena. Ia, o le vaega la lena lea e taumafai ia le afioga i le alii Minisita, ia, le afioga ia Honourable Vaaoao Salumalo Lufipo, le afioga foi i le Taitaifono ia Tuatagaloa, ia, ma le aufaigaluega ua i ai, ia, lo latou tomai ma le latou silafia, ia, e fofo ia le faafitauli lea, ia, o nai a tatou uso ma nai a tatou tuagane ia, ua tele lava ina tusi le lima, ia, ma faapea, ia, ia i latou ua, ma, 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 a, ia, e leai e le aafia fua matagi se faamatalaga. O le tulaga foi lea o le agaga o le tatou polokalame ma le tatou faalauiloa, ia, o lea ua, e oo foi ia te au, ia, lea faatoa ou iloa ai ma mautinoa ai e i ai se mea faapea, mo'i ia. Ia, o lea faatoa ou iloa ai ma manino i ai, ua leva ona faatu, ua leva ona faatu le faalapotopotoga lea, le nofoaga lea. A o le mea lea e tupu, e le o silafia uma e le tatou atunuu. Ia, e oo foi la ia i latou a faafofoga mai foi nai matua ma nai aiga i ai ni o latou tagata faapea, faapea ua le atoatoa, ia, po ua i ai se faaletonu i latou mafaufau. Ia, o lea e i ai le tatou ofisa lea, faafesootai atu ia le tatou ofisa foi o le soifua maloloina, ia, e maua ai ia fesootaiga, ia, po o le latou nofoaga i nai Avele, ia, o le vaega lea le Caution Trust, ia, e mafai ona auina mai ai, e mafai ona aumai ai nai uso ia ma nai tuagane ia, aua e matele, ia, i le vaai, ia, o le age lava lea i ai tatou, 30 agai i luga le 50, 60 tausaga, a i ai se tagata matua 60, ia, tulaga na, but o le age lava lea le i ai tatou le tele lava ina maitauina, ia, i tulaga faapena. So la, o la e tatala le avanoa, ia, faafesootai ma avatu i ai ia nai tagata na fai faale. O le toatele latou, o le mau lea le afioga i le Taitaifono ia Tuatagaloa, o le toatele o i latou lea sa i amata lava i totonu o le faalapotopotoga lenei, e la ua toe foi a latou aiga, ua toe lelei atoatoa latou mafaufau o nisi e le i ai ni gasegase foi na e faapea po o le kanesa, po o le suka, po o le toto, e le aafia ni gasegase faapena, but e aafia le mafaufau i se faalavelave na tupu. O le a se mea na tupu, o le a se mea na vaai ai foi gale ua o la e e pei lava i taimi uma la e tu mai ai ona luma le vaega na. Ia, o le isi e aafia lona mafaufau i i foi gale i sauaga i totonu o aiga, ia, ma tulaga faapena. Tele le mau faitotoa. Ia, but o lea foi e mafai e fesoasoani foi ai ia le counselling foi lea i le itu lea spiritual side. Ia, e fesoasoani tele ai mo latou, ia, i nai a tatou uso ma nai a tatou tuagane ia, ia, le i foi le tatou nofoaga lea le Gosen Trust. Ia, o lea la taoto, ia, o le faamoemoe na, aso 9 o le masina o masina fou o Me, ia, lea o le a faatinoina ai ia le tatou faamoemoe na, e ala le tatou tausala online. Ia, ua foi te pule mea fai o nai te alala mai papa ai o tunu mamao. Ia, leai e i ai lava auala e fai ai mea uma. Ae talu ai o lea tatou le itula e 8, ia, tatou see mai le toe faasalalauina atu o tatou telefou mai Vaifanua, ia, pea foi le tapenaina ma fofoga i tatou le susuga Matoaina Isaako. I Talatumua, talofa lava o Talafou mai Vaifanua. I le uluai taimi ua ia mamanuina ai se galuega tele faapenei mo le Malo. E le itiiti lenei avanoa ae o se faamanuiaga foi mo le susuga ia Jack Olefalefoia, e 34 tausaga mai le afioaga o Utualii ma Saleimoa. O ia lea na tuufaatasia le faailoilo o le atoaga o le 64 tausaga o le Tutoatasi o Samoa. E 11 i latou sa talosaga ina ua faalauiloa lea faamoemoe e le Malo ma le faailoga tupe e $3,000 mo le manumalo. O le aso Lulu o le vaiaso nei na tatala aloaia ai lea galuega i le Fale Samoa o le Pulega o Tagata Tafafao, ma na auai ai sui o le Kapeneta, paaga faava-o-Malo, o sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga aemaise nisi sa valaaulia. O le aotelega o le faailoga ua faamatalaina e faapea: Muamua, o le folauga a Samoa. O loo atagia i le la o le vaa. O loo mamanuina i lanu o le tagavai ma fetu e lima. O loo taialaina le malaga a Samoa i lenei 64 tausaga e ala i le taitaiga mana a le Atua o loo faavae ai le tatou Malo Tutoatasi. O lanu ua faaaogaina o loo atagia ai lanu o le tatou tagavai, le fua o le saolotoga o Samoa. O le tanoa, ipu tauava, fue ma le tootoo. O loo afifi ai le faatauaina o tu ma aganuu a Samoa. O mamanu o loo faaaogaina i totonu o le numera 6 ma le numera 4, o loo atagia ai faatufugaga ma tomai eseese a Samoa, o ona faiva alofi aao e tulaga ese ai si o tatou atunuu. O le auau o le Tutoatasi i lenei tausaga ua faaupuina e faapea: Samoa ua tasi mo se amataga fou. le tutoatasi o le tausaga nei, ua tulimataia e le toatele i le tulaga ese foi o lona polokalameina. E i ai Tulafono e ono aapa i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina e molia ai nisi e faia ni uiga tau faasese i ni vai ma ni togafitiga latou te naunau e faatau atu i tagatanuu o Samoa, ae mulimuli ane e tele ai se aafiaga o le soifua manuia o tagata. O lenei lava le isi faafitauli ua molimauina, aemaise i luga o upega tafailagi. O le vaitaimi o le pepesi ai o le misela i le atunuu i le tausaga 2019, na matuai maumaututu ai faamaoniga ma vaaiga o nā foi ituaiga o soliga tulafono ma faasolo mai ai lava. O la e i ai ia malosiaga faaletulafono i lalo o le Health Ordinance e mafai ai e le Matagaluega ona ia ae leaga e i ai ma isi tulafono na e feteenai ai i tulaga ia. I le taimi o le misela sa mafai ona faatino tulaga ia ona o lea sa i ai le state of emergency lea sa declare. I le declareina la o le state of emergency, e lea na mafai ai ona faamalosia vaega na. Ia, o lea la ua tatou see ese ma le vaega. But o lo o i ai ia Tulafono a le Matagaluega e tilotilo ai i vaega ia, ma tapa ai foi ia mo faamaumauga. Aua e le I think o le e foi isi vaega Saina ia na omai faatu le latou pisinisi i le isi taimi. Ia e tapa la le Matagaluega ia faamaumauga ma evidence faapea ai o le vai lea po o vaega ia e sao ua uma ona faamaonia i tulaga o suesuega faasaienitisi e aoga mo le ia a faapea la e le mafai ona faamaonia, ia o i ina la le e i ai. O le isi luitau e faigata tele ona faia i ai se faaiuga, o le faatupulaia lea o fautuaga faasoifua maloloina ua faaaogaina ai e tagata le tomai fafau po o le Artificial Intelligence po o le AI foi ua silafia ai. Na saunoa Tagaloa, e taua le AI i le galuega faasoifua maloloina i le vave lea ona oo atu o le feau i le toatele i se taimi vave. Ae peitai ane ua faatupu ai foi ma le le mautonu aemaise ia i latou e leai se tomai i ituaiga gasegase ma togafitiga talafeagai, ma ono tulai mai ai i le tulaga o le togafitia sese o se gasegase. O le fautuaga lava lea e ave i le toatele ma o lo o aumai ai foi fautuaga e advice pea le atunuu e taua le fesili pea i se fomai po o se tausisoifua i tulaga ia. O lea foi e sao le saunoaga ona o le popolega foi lele i take e le tagata le fautuaga la e aumai le AI faapea e tatau ona inu le vai lea, aua o le tele o isi mea ia ua sau i luga o le social media through AI o mea ia o vai Samoa, se i tulou, o traditional medicines, tulaga faapena, i laulaau ma mea faapena, faapea e fia le aofai o lau e faapuna, fai e inu e aoga i le manava pe aoga i le ake ma tulaga faapena. E o ituaiga information lava la ia foi lele e cautious ai lava le Matagaluega ia ma fautua ai lava le mamalu o le atunuu. E sili le puipuia nai lo le togafitia. O le pese lava foi lea o lo o lagiina e le Matagaluega e faamanatu ai le atunuu, auala e ao ona muai faia ae le i taunuu i se faaiuga mo so o se gasegase. O le faaleleia o se tasi o maota o lo o faaaoga e le Matagaluega o le Soifua Maloloina mo ana auaunaga, atoa ai ma le foaia o se taavale van. O le faaopoopoga lea o le loto fesoasoani a le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai. Ua tele tausaga o lenei galuega faifaipea, ma ua faaleoina ai le agaga faafetai a le Matagaluega e tauala i le Afioga i le Minisita Lagolago ia Motopoa Seveheni Papali'i. O le foai na faia i le sauniga faapitoa na faia i le aso Lua o le vaiaso nei. Mai le pepa o faamatalaga mai le Matagaluega, ua talisapaia ai fesoasoani faapenei, atoa ai ma le lagolagosua a le atunuu. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma si o tatou atunuu. fualaau? Leai. Ea, a aumai la lau tausiga tama. Le leai. Ea, a tama, e tunu pau mai se mua ma oe. Ua ikiki o au akonga oe leali, e leai. Ai a ea la tama, la ese me ke mangao ai. E faaleo kele i luga le 540 a mo. Sa le uati le vaega o le taeao lea ua 11 minute le o nei ia le itula me 8 ia o lena foi ua faafofoga le tatou atunuu le toe faasalalauina atu o tatou talafou mai Vaifanua ia o lenei taeao e pei ona tapenaina ma fofogaina ia e le susuga ia Matauaina Isaako mai le tatou Talafou Team. Ia ua sano faaopoopoga tuli, tuli loa mai ia tatou faasalalauga o le ta 12 i le aoao lenei. Ia, se tasi o vaega lea sa taua ia tatou talafou o le tulaga foi lea i le i le faaaogaina o le vaega lea o le AI. Ia, ou te iloa na ua silafia uma lava, but o vaai faiga le AI lea ua oo i le soifua maloloina o le tagata soifua lea ua i ai. Aua o lea ua faapea mai ai tatou talafou, ia, o lea ua sau ai i luga o le AI ia o le vai lea e tatau ona fai pe a, pe a, o le a le gasegase, ia, o le vai lea e fai o le a le gasegase. E! O le AI lea e faasamoaina e le tatou Matagaluega o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, o le atamai fafau. So la, ia, o le fautuaga lava ia le tatou polokalame Talofa Samoa i lenei taeao ma le Western Union. Ia, o le fautuaga ma le tuualalo, ia, e lelei lava ona vaai pea le fomai. Vaai pea le fomai, e le o mea uma i luga le AI e lelei ma sao ma atoatoa. Ia, o mea i luga o le AI, ia, o vaega na ua e silafia. E aoga le AI, ia, but e i ai foi lona lea ua oo lava i vai laau, ia, o fualaau, Ia, koe kiki nei faapea mai le AI e tatau ona ia oe le tagata soifua, tatou tagata soifua, ia, a lea ua fai mai le AI o le vai lea e fai e ke inu ai, ia, o le a le gasegase pei ona taua ia tatou talafou. A o le fautuaga lava na ia le tatou polokalame Talavalava Samoa i lenei taeao, ia, afai ua lagona le atoatoa o le malosi, ia, saili pea ia le fomai, vaai pea le fomai, ia, e mautinoa ai, ia, tulaga pea ona i ai lau fualaau sao lava e tatau ona inu, ia, ma au vai e tatau ona inu, ia, aemaise foi nai matua tausi, ia, ma nai fanau. Faatalofa atu i le moto fiafiaga i Amerika Samoa lenei taeao, ia, malo lava le soifua manuia, talofa, talofa, ia, malo foi le alausu i galuega ma tiute. Faatalofa atu le susuga ia Pepe Misa, taeao manuia, ia, le o lo o mafuta mai Wellington i Niu Sila, ia, malo le soifua manuia Pepe, manuia lenei aso, lau susuga ma le aiga. Faatalofa atu Tutuila ma Manua, ia, i le loaloa na ia tatou paaga, aemaise foi le tama ia Saleimoa, le uso ia Solema, ia Olone, ia, ma nai o Mata, ia, ma nai aiga uma lava, ia, aemaise nai tatou paaga uma lava i Amerika Samoa, ia, e pei ona mafuta mai i lenei vaega o le taeao. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame i le Tulimanu o le Penisula Manu nei, malo le soifua manuia. Ia, se tatou faafiafiaga nei mo nei tatou paaga ia Amerika Samoa. Faatalofa atu foi le susuga Tauiliili Muliaga Tele Iulio Fuataga. Ia, talofa lava, malo le soifua manuia, manuia tele lenei aso, ia, i le faafofoga mai ma le faatasi mai. Te te le tu i le vai papa'a, ae o le a ou asa i le vai loloto e faigata oe Tutuila ma Manua, aemaise o le ee i tialologo o Samoa i Sisifo. E le atoatoa ia te au o paia sau. O a'u o Tuiavii Faleolo Savelio i nei la'u faatoaga i Sataua e faalogologo atu i le 2AP le alaleo Samoa. Taimi lua tini vaega o le taeao lea ua 21 minute lea o taimi le itula e 8 ia o le sao lena o le afioaga o Puapua ia pei ona i ai foi le latou valaaulia faapitoa le fua Amerika Samoa ia i tausaga ua tuanai e lea sa i ai le faafiafiaga lena ia tuuina atu mo nai tatou paaga ia Tutuila ma Manua mai alii ma faipule ia ma le afioaga o Puapua i Salafai. Faatalofa atu i le talofa atu le uso ia Sue ia ma se latou aiga lenei taeao o le mafuta mai luga le alatele ia e aga mai ia mo galuega ma tiute o lea ua amata le piriota muamua i totonu o faleaoga ia ma potu aoga ia a nai fanau lenei taeao. E nisi o matua lea ua toe taliu atu i aiga, ia ai foi nisi o latou lea ua faasao mai i latou fale faigaluega. A talofa atu i le fetalaiga Vaasiliega ma se latou faigaluega i nai fale launiu, ia malo lava le soifua manuia, malo foi le alausu i tiute ma faiva lenei taeao, le tausi a Miriama ma lona faleoloa i nai Vaitele, ia malo foi le soifua maua i lenei taeao, ia viia le agalelei o le Alii. Ae talofa atu nei tatou matua, le ai o le aumatutua i Mapu i Fagalele, Pulotu Lomotele i Salafai, ia aemaise tonu so o se maota gasegase. Malo atu le afioga ia Foi ma se latou falemai tele i ina i Tuasivi Lomotele i Salafai, ia le susuga ia Leota Toilau ma se latou auaunaga i ina le falemai faaitumalo i Sataua, ia aemaise o tatou maota gasegase uma lava i Salafai, ia aemaise foi o Tumua nei, Ulu ma Tutua, Ia, le uso foi ia Mary ma se latou vaega, ia, i ina le fale failele, ia, pepe fou, e i ai foi le oloa taua a le Atua, ia, e foai pea ma tului pea, ia, i le fuainumera o tagata soifua mai i totonu o Samoa i lea aso ma lea aso. Ia, faamalo atu ai, faamalo le soifua manuia. Ia, afai foi o na e te alafai mai i totonu o lou aiga, ia, ua faale 100% foi le malosi, ia, o lou tino. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia, i lenei taeao, le agaga lava ia o tatou musika, ia, ma vaai ne i te ua pasi le taimi e inu ai au fualaau. Inumaga foi o vai a nai matua ma latou fualaau ma nai fanau. E, o lea e alu lava le fulu ma toe sau. O lea lava e, e, e pepesi le fulu i totonu o le tatou atunuu. Ia, tulaga e pei ona i ai, ia, o le vaai lelei o nai fanau, ia, aemaise lava tatou uma, ia, ma nai, aemaise lava foi nai matua ma nai fanau laiti. O se tasi o vaega, ia, toe faamanatu o le tatou ofisa le Koluse Mumu po o le tatou Faalapotopotoga a le Koluse Mumu i le tatou atunuu, ia, o le tulaga foi lea ia tatou paina toto, vaeane le taeao ma le faafofoga mai. Afai o oe lea e te fia ofoina mai lou paina toto, ia, faafesootai le tatou ofisa o le Koluse Mumu. Ia, e i ai foi le toatele o le mamalu o le atunuu e agai atu i falemai foi, ia, ma faapea mai ai manaomia ni paina toto, pe a faapea o lea e tapena pe loloma ia se taotoga. Tulou le taeao. Ia, o le tele la o latou lea e agai atu i le tatou falemai foi lea ua leai ni paina toto. Ia, ae pau lava le faamatalaga mautinoa, faafesootai le ofisa o le tatou Koluse Mumu, e maua tonu lava i ina. Ia, aua e pei o le tatou Koluse Mumu, o i latou nā lea e taulamua le vaega lea o le o le agai atu ia i afioaga ma alaalafaga i tua ma vaega ia e agai atu ai a latou faalauiloa. Ia, ma faatino nei la le tulaga lena, o le tui i lou painitoto e le soona atuia. Ia, e muamua lava fai lau siaki, ia, pe e siaki lelei lava oe, fai uma lava lau, fai lau full check, ia, pe i ai se gasegase e te aafia ai. O lona uiga, e le tatau la ona tuiina lou toto, ae afai e uma lelei lau siaki, ia, e 100% mea uma, ia, faatoa faapea atu foi la ia lea o le tatou Koluse Mumu, okay la sauni, ia, o le a le taimi e tui ai lau paina toto? E siaki foi, ia, po o le a le tele o lou toto, ia, e mafai ai ona faapea, ia, na o le tasi le paina e mafai ona tui e oe. Ia, e lua paina toto e mafai ona tui mai iā oe. Faapena, ia, ae mo le silafia e nai e nai mamalu o le tatou atunuu, ia, lea agai atu i tatou falemai foi ia, a ua ua faapea mai ua leai se paina toto, agai sao lava i le Koluse Mumu, ia, na e, e maua ai le fesoasoani mo oe, ia, tulaga pei ona i ai tatou paina toto. Ia, ma le fautuaga foi a le tatou Faalapotopotoga o le Koluse Mumu, ia i latou ia e fia tui paina toto, ia, o le agai sao atu lava o le tatou ofisa, ia, i ina i Motootua, ia, e faatalanoa, ia, ma mautinoa ai e mafai ona tui lou toto, ia, ina ia faasaoina ai ma fesoasoani e faaola mai ai se isi tagata o tau fia maua le fesoasoani. Ia, o le isi vaega taua lava ia i tatou lava ia le tatou latalata atu o tatou tapenaga masani, o lea lava e fai ma maitauina e asia lava le tatou atunuu e tatou meli. Ia, o tatou vaa foi ia tatou vaa meli, ia, mai le, i atunuu tetele. Ia, o le tatou galulue faatasi pea lea e faamama, e le gata o talafatai nei o Apia, ia, faapena foi ma afioaga ma alaalafaga i tua, ia, aemaise foi o le Mutali i Salafai, o le talafatai o le taulaga o Salelologa, ia, aemaise foi o afioaga ma alaalafaga i tua, ia, aua o lea lava e E asia lava nai o tatou tagata, ia, i e tatou uō ma paaga ma aumea mamae mai atunuu mamao. E le gata o nai o tatou tauaiga, ia, a o i latou po o tatou turisi, a tatou malo tausi ia, i lea taimi ma lea taimi o tatou turisi. Ia, e lelei lava le agai mai, ia, o la e matagofie ma faatumauina pea le manaia ma le mamā, ia, o atufalega o le tatou atunuu i so o se vaega, a, mai lava i o i malae vaalele i taimi e tu vaa, tu laueleele ai tatou vaa, ia o i le tatou uafu le i i Matautu le taula ai tatou vaa meli, ia o le tulaga na, ia ina ia laugatasia uma le aulelei ma faatumauina ai pea ia le matagofie o le tatou atunuu. O le vaega foi lea o le alu o le taavale ke ia ua lelea mai fafo le pepa tuisi, a ke ia ua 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 togi mai fafo le le tigi apa inu foi lea sa inu ai le apa inu o le fanau. O le isi vaega lea ua ou manatua e tele lava ina i ai, aemaise o le pisi o lenei taeao, ia, o, o le vaega foi lena o le, o le alu o le taavale, ia, a ka vaai atu la e lala mai fafo faapea le lima o le tamaitiiti foi lena le faamalama, ia, po o la e foi e, e, e tuleleia faapea le isi tamaitiiti ma tu mai fafo faapea lona ulu i fafo faamalama, ia, a la e alu le taavale i luga o le aualatele, a. Ia, o le isi vaega na, leai e le aoaia le matapia le manaia na ona faamanatu, ia, aemaise foi o tulaga foi ia i le, i le tuua ai o le taavale lea o le a agai ese ma le fale. Ia, toe siaki ane a pe le o i ai se tamaitiiti i tua, pe le o tamoe atu ia le tamaitiiti i tua, aua e faapena le tatou fanau, e ola loa le taavale, tamoe loa, a. Ia, e i ai taimi e rush ai tatou po o lea ua, ua lea ua sau le vali le vae ua ati le afa o le valu. E i ai lava taimi e, e a foi nei, e agai mai ai, ia na, na iloa atu ai, na ona sau lava faaola le taavale oso loa alu. A, ia ne i te i lava ua galo, ne i te i lava ua leiloa atu, ia, o la e tamoemoe mai si ou atalii po o si ou afafine, ia, i tua o le taavale, la e taumulimuli mai iā oe ae le iloa, a, ia, po o le mea foi ne i te i ua rush mai agai ese mai ma le tou maota ma le tou laoa, tagi mai lava lea o le tamaitiiti ma taumulimuli mai luma o le aualatele, ae le o iloa mai e le tagata la i totonu o le fale, a, ia, ma nai matua foi i le latou tapuaiga, ia, i totonu maota ma laoa o lenei aso. Ia, malo lava le onosai. Ia, o lea ua susulu manaia le lā i lenei taeao. Ia, ou te iloa, ia, ua tele foi ina uma ia feau ma galuega a latou ia le au nofo fale. A, nai tamā ma nai tinā, ia, aemaise foi le latou faaafu masani foi lea o le taeao o le, aua e fai le kui umia foi le fasilaau a le toeaina lea e fisifisi i luma o le mata. A, ia, e le tau punou ai la i lalo e taalao le lapisi, ia, ae savalivali e faamalosi ai ona aao. Ia, savali lava lea, kui le lauulu, kui le fuge, a, kui le laukalie, ia, o lapisi le le i luma, a, ia, faapena, ia, na ona oo mai lava ga'i, savalivali atu le itu i tua, ia, aveese lauulu, a. Ia, o lea la ua maea le vaega na, ia, ae fetaui loa ma le seki atu o le malu o le taeao, ia, a le au tausi matua, ia, ma i latou foi e tautuaina le fatuaiga tausi tonu o nai o tatou aiga i nai matua ma nai fanau. Ia, o lea ua vela atu le malu o le taeao, ia, ma se vai vela foi o le taeao, ia, ua fetaui lelei mea uma. Tatalo atu i le susuga ia Bama Winstonton, ia, i lenei vaega o le taeao, ia, malo lava le soifua manuia, malo foi la lausu. Si vaega foi sia le titi lava galu le tatou polokalame, si vaega sia sa galulue i le po anapo, ia, tatou atunuu, ia, o fea lava, fai foi na sa e galue anapo, ia, i nai atunuu mamao, lea ua e i luga o le aualatele, ia, toe taliu atu i luma ota ma lou laoa mo malologa, ia, malo lava le galulue, malo le tauatai, ia, malo foi le faafofoga mai. Ia, ma tautuana foi le saga le mu i femalagaaiga i luga alatele, ia, tulaga pei ona i ai. Tatou see mai se tatou faafiafiaga o lenei vaega o le taeao lea ua afa tonu le itula e 8, uma le tatou pese lea tatou see mai tatou polokalame faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. Mai le ovebese a le Kolisi Maualuga o Vaimauga, ia, ma le toelagiina o le faatuga ma le ovebese a le Vaa Tulua i Fagalii, tatou pepese fiafia ia. Ea, fai mai upu o le pese te mafaia mea uma pe a e loto i ai. A e loto ai te faamaimai i lenei aso, ia o le a e faanoi mai foi o le a e mai. A e loto ai te faamalosi mai lenei aso, ia ioe, ia faamalosi mai, a misisi nei tālā lenei aso, a. A e loto lava foi i ai e te faaogea lenei aso ma e ola faitaulaga lenei aso. Ia, o lenā lava o le a i ai, a. Fai mai na momoe se ulugalii papalagi i le fale o le isi alii ma lona toalua. Malama loa le taeao, ia usu foi lea o lona toalua e faatau mai le falaoa ma le pata e fai ai le latou ti o le taeao. E le i umi lava na uma le ti a le ulugalii lenei ma alamalo papalagi e toalua, ae tutū loa ia matua o le foi o le teine. Ai e le i fuafuaina se la faigamalaga o le a taunuu mai. Ia, nofo ai loa le toeaina ma le loomatua i totonu o le fale. Ia, ona faatalofa loa lea o le alii faapea atu loa, ia, malilie, o nai a mamalo papalagi ia e toalua. Ia, pe manaia pe a faapapalagi pea ia tatou tala ina ia malamalama ai aua e le se mea lelei foi le nofonofo, ia ae tatou talanoa. Ia, fai e oe a foi Nancy ia tala e faafeiloai ai foi le toeaina ma le loomatua, ia ae faitalia au ma faaliliu atu ina ia malamalama nai a tatou malo papalagi. Amata loa e Nancy. Ia, ua oulua susu mai, ua uma le matou meaai. Is you wet? Finish chow. Ia, a na faapea se mea e mate, mate iloa e lua te omai, ia se manu e tuli se puaa, ae tuli le tama o Samu e kuka. If I know you come, I chase the pig and cook the Sam. E a pe a ulua malilie e fai i le lua ulugalii papalagi. Fai ai o le loomatua e fia alu atu Niu Sila ae laku la e nofo ia laua. My mother go to New Zealand and sit to you. Ia lea ua talia mai e John ma Mary o le a e alu atu e te nofo ai. Ae pau le faalavelave e tasi le fale. O e te nofo tou te nofo uma i le fale. Ae tasi foi le fale taele. Okay, you sit John's house and swim one swimming pool. Na le lava e le toeaina tatali faapea ane loa le toeaina. Sole, se a e alofa aua ke toe ganu. Ia o fea ni ganu na e leai ni veape o au ganu. Aua ni e toe ganu ma le tauvalea o le aiga. Taimi le watene vaega o le taeao lea lea ua toe 21 minute le tonu ta leo le itula a me iva a yeah, if I know you come, I prepare coffee and pancake for you. Ia, i lenei taeao, ia, o le agaga lava ia o le tatou polokalame. Ia, maua lou fiafia, a, fai ua misi sau tatalo i lenei taeao. Ia, ia, o la e tau molimoli atu se vitute lelei ma se fualaau lelei mo oe, e maua ai lou fiafia, ia, i le amataga o lenei foi aso tofi, e o le aso 23 nei o le masina o Aperila. Ia, e foi la i latou faasino tonu i ai lenei aso, ia, po ua atoa ai i se tausaga faaopoopo o le soifua ma le ola, ia, po o lenei foi aso se anniversary, o le a se aso faamanatu, o se aso faailogaina, faamanuia atu ai le ma aso soifua foi, ia, o le tina ia Tevukisa Maiava, ia, i lenei foi aso, o le aso ananafi but o lea faatoa send mai ia le message foi mo faamanuiaga, ia, atoa ai le 55 tausaga o lona soifua, ia, faamanuia tele le Atua ma alofa le Atua, ia, tului nisi tausaga se tele mo oe le uso, ia, auā foi lenei soifuaga alofaaga molemole, ia, mai nai ou aiga uma lava, ia, aemaise foi, ia, o atunuu mamao ma Samoa nei, ia, ae afe ma afe alofaaga mo oe mai ia Diva ma Jay, ia, le mafuta mai i Christchurch i Niu Sila. 55 tausaga, a, soli, ka fia maua foi la le mea lea e fai ai le aso fanau lea, aua e mautinoa e uma ona feula le keke o le aso fanau, ia, ae ma sina papakiu, a, ia, faaseesee atu ai loa i o le NPF, ua lua 55 tausaga lea la ua mafai ona tala le NPF. Lea la ua mafai ona tala le saofaga, ia, le NPF, a, ia, e le gata foi la le tina ia Temukisa, ia, a o nisi foi faamanatuina le aso, ia, se tausaga faaopoopo le soifua ma le ola. Happy birthday, manuia tele o tau aso soifua, ia, ma outou aso fanau. Ia, le gata foi la lena, ia, o tulaga pei ona i ai ia, e le misi lava tatou, e le mafai ona misi le malaga a le maliu ma le oti, ia, i lenei soifuaga o lo o tatou i ai, a, ia, e tatou tatalo pea i le agaga o le Atua na te faamafanafana, ia, e maua ai le filemu, maua ai le mafanafanaga sili lava lena, ia, aua pe fai atu ia se faamatalaga a le tatou polokalame, ia, ia te i latou foi ua ufitia i le ao pogisa, ia, ona o le motusia o le mafutaga mai pe le mai mamae. E le mafai e upu o le tatou polokalame, ia, ona fofo lou finagalo na i ai, leaga e matuitui le, ti, le tui e le oti. A, ia, ae o le tatalo le tatou polokalame ia agalelei atu le Alii ma fesoasoani atu le agaga o le Alii, ia e lagomaluina ai, ia ma togafitia ai, ma heal ai, ia lou loto lena, ia ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia fesoasoani atu le agaga o le Atua ia te outou. A, mo le ou te tilotilo atu, ia, o nei foi la e faataunuuina ai se tasi o faamoemoe tele, ia, o le faaulufalega, ia, po o le musaina o le malumalu tapuai, ia, a le Ekalesia po o le Matagaluega Metotisi i le afioaga o Avao, ia, i le motu tele i Salafai, ia, i le afio foi o Sa Peseta ma Maopu, ia, maliu ai ia Usoalii i le Faleiva ma Matautu, ia, la foi la ua fai si toatele o le tumutumu o Malo Usu, ia, aemaise foi o lea foi la e faatino i le faamoemoe lea le afioaga o Avao, ia, le vaega lea faa-Samoa ma le aganuu lea e tau o le taalolo. Ia, o le toatele o tama fanau a le afioaga, ia, aemaise foi o i latou ua agai atu i ai, ia, le paia le auvalaaulia, ia, aemaise i latou uma lava, ia, le mamalu foi o le afioaga o lea ua nuti mea faatasi, ia, aua le taulaga osi i lenei taeao, ia, faafetai le agalelei o le Atua o lea ua mafai ona faamaeaina, ia, ua tu le ala ma le mila e ona i ai ia le galuega a le Atua, ia, i le matau atu foi, ia, sa fitaituga foi ma le matua faiva, ia, ma le paia o le latou aiga, ia, tulaga e pei ona i ai le faamoemoe, ia, o lenei foi taeao aemaise lenei aso, ia, i lo tatou atunuu. Ia, faatalofa atu, faamanuia atu le aso fanau, ia, lena, a le tina ia Timukisa, ia, alofaaga molimoli mai le susuga ia Lagi Tuaiva, ia, aemaise foi si a latou aiga. Ia, mo i latou uma lava faamanatuina le aso, se tausaga faaopoopo o le soifua ma le ola, ia, happy birthday, manuia tele o tou aso soifua ma o tou aso fanau, ia, ma le faafiafiaga nei mo outou mai le auebese a Aniseto Falemoe. Ina ua toe 16 ma le afa minute le tona tale o le itula 9. alaleo numera 1 Samoa. 2AP, le siufofoga o Samoa. Valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AP, le siufofoga o Samoa, numera 1. Ia lena a o tatou faasalalauga faalauiloa na. Ia e pei ona i ai lenei vaega o le taeao, le tatou vaega o le maketi. Ia o a ni o a ia ni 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 vaega foi e fia moomia ai ia ona faasalalauina, ia po o faasalalauga o sau pisinisi, ia po o sau faasilasilaga foi gale, ia o se talanoaga a le aiga, a o ni tou nofo, ia po o le a se po o se po o se vaega foi nale mea totino ua le iloa, a ia po o se manaomia se taumafaigaluega po o se tulaga faapena, ia e maua le faamama-avega ma pau maualalo tatou tau i le tatou alaleo nei ma le tatou ala ata le Malo, ia e faasalalauina ai tulaga na. Ia aemaise foi le tatou polokalame o le logo o le tauafiafi, ia i afiafi uma lava mai le Aso Gafua tau le Aso Faraile, e mafai ona tuuina atu ai faamanuiaga o soifua ma aso fanau. A, ui, faamanuia atu foi le aso soifua o le uso ia Martha Taumata Faavae, ia, a, pei ona faamanatuina lona aso soifua lenei vaiaso. Ia, happy birthday uso, manuia tele lou aso soifua. Ia, alofaaga ma le tatou polokalame. Ia, ma agalelei foi le Alii e tuluine se tausaga se tele o lou soifua, e tausi lelei ai faatui ma tamaiti. A, o le manaia. A. O lea ua toe 10 minute le toe na talea o le itula 9. Ia, o nai vaega mulimuli a o le i faamaea le tatou feiloaiga, ia, ma tatou faasalalauga tuusao. Ia, o lea lava o lo o i ai tapenaga foi a auvaa, faatalofa atu i susuga i alii kapiteni, ia, o tatou sa, ia, a lo tatou atunuu, ia, aemaise si a matou taumafaiga mai e tasi lava si a matou vaa Manumeutele i Salafai, ia, le tolotolo o Tamauli, ia, aemaise o le afioaga atoa lava foi, ia, ma le motu tele lava, a le motu tele, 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 tele lava o Salafai, ia, o lea e pei e sau uma le tolotolo ma uka uma mai fako o Savaii latou ia, ia, e tapenaga o le tatou tuuga fautasi. E le gata foi la le tolotolo o le Tamauli, ia, aemaise foi faatalofa atu i susuga i kapiteni i nei Tumua nei, ia, o tatou sa mai afioaga Manono, ia, e lua, ia, o nisi a tatou sa e pei ona i ai ia le sa foi o le afioaga o Apia, ia, ia, o le sa Don Bosco, ia, le, aemaise foi o le auvaa, ia, a le Ofisa o Leoleo, ia, ma le Ofisa o le Tinei Mu, ia, faamalo lava le taumafai, ia, malo foi le, malo le koleni, ia, malo foi le faamaopoopo, ia, o le tulaga na e pei ona i ai tatou tapenaga, ia, mo le tatou tuuga fautasi, ia, e lenei foi tusaga 2026. Ae tatou see mai se tatou faafiafiaga nei, ia, mo le faatalofa atu ai, ia, i le susuga ia Kereta, ia, aemaise foi ia se latou fuimu, ia, malo le usu, malo foi le soifua manuia i lenei taeao. Sam Dugun. Au o le fuimu, that's my name. Ou te vaai au mo tona, ona o te. Vili mai le numera o le 911. Pe a manaomia sau 111. Au o le fuimu, that's my name. Te tangi le telefoni, ua vili mai foi. Le fale ua mufa mole mole fa tope tope. Aua e te popole te ai ina. E fui le tou fale i le tou pai pau au o le fuimu. That's my name. Au o le fuimu. That's my name. Ou te. taavale e lanu mumu. Tou te logo fie le faalavelave ua tupu. I le leo tele o lana sailini, o au e fifai o ka oka seumi o au o le fuimu. That's my name. Au o le fuimu. That's my name. O te vaai o maoutou nā, o nā e o te. Vili mai le numera o le 911. Pe a manaomia sau 111, o au o le fuimu. That's my name. Take it away. All right, baby. One more time, baby. O lau fautuaga mo oe, e manatua. A e moomia au valaau tele mai lou igoa. +24/7 le malolo. E alu lea o faapea foi le po au o le fuimu. That's my name. Au o le fuimu. That's my name. O te vaai o maoutou nā, o nā e o te. Vili mai le numera o le 911. Pe a manaomia sau 111, o au o le fuimu. That's my name. Au o le fuimu. That's my name. O te vaai o maoutou nā, o nā e o te. Vili mai le numera o le 911. Pe a manaomia sau 111, o au o le fuimu. That's my name. Talofa lava. Yes! Ua siitia le tau o fesuiaiga o tupe faamomoli a le Western Union. O lona uiga, ua faateleina tupe tala. O le a faaitiitia tupe e faaaoga e lafo mai ai, ae tele o le a talaina. Afea nei le ofisa le Number One Currency Western Union pe valaau mai i le 25623 mo nisi faamatalaga i suiga maoae o tau o fesuiaiga o tupe a le Western Union. O le taimi le ua tene vaega le taeao le ua toe 5 minute le toe na taleo le itula e 9. Ia, o lena o lo'u igoa o 911, ia, valaau i ai i so o se taimi manaomia ai le fesoasoani, faalavelave faafuasei, ia, aemaise foi le taimi e tupu ai se malaia, ia, faafesootai o le igoa lena o le 911, ia, mai le tatou vaega o le Fuimu. Faatalofa atu i le Afioga Tanuvasa, ia, ma se latou ofisa, malo le lausu, ia, i lenei foi taeao, aemaise le susuga Kireta ma se latou faigaluega. Talu ai, le o tatou oo mai le siui o le tatou polokalame Talofa Lava Samoa i lenei taeao le Aso Tofi. Momoli le agaga faafetai tele lava i le paia ma le maualuga, ia, o nai a tatou paaga faafogafoga i so o se tafa e fia o lenei kelope e pei ona maua mai e tatou faasalalauga o lo mai mua mai, o lea lava tatou i ai nei i le tatou polokalame. Ia, o lenei itulagi o le Pasefika, nai a tatou paaga i Tokelau ma Amerika Samoa tainane, ia, o le mafuta faafofoga maimoa o le tatou atunuu, ia, i so o se tafa e fia, ia, o le tatou nei atunuu ma le tatou tofi o Samoa. Faafetai tele lava i lou mafuta mai, ia, i le tatou polokalame. Ia, le a foi se faamatalaga ua laulu le tatou feiloaiga i luga o le ea lenei taeao, ia, matua atu i ina faamagalo ai se faaletonu o le tatou polokalame ma le tatou faasoa i lenei taeao. Ae agalelei le Alii, ia, o fea o le a aga i ai lenei aso i galuega ma tiute fai, ia, o aoaoga, lavasiga ma fuafuaga eseese aemaise o femalagaaiga e le gata luga o alatele aemaise foi i latou malaga atu i lea motu ma le motu atunuu mamao ma le toe taliu mai Samoa nei. Ia, tautai ala le Atua, ia, i so o se mea o le a tatou i ai. I lenei aso, faatalofa atu le susuga ia Laau Ieremia, mafuta ma se latou aiga nei California, aemaise o le susuga ia Alii o Aiga Faletagoai, se latou aiga, ia, manuia tele lava lenei aso. Tatou taumavae ma oe i le tatou faaviaviaga nei, mai le aufaipese le Pacific Love Band, ia, ma le pese lenei a e i ai. Ia, tatou uma lava lena. Ona moli foi lea ma le agaga faafetai tele lava, ia, i le pulega ma le aufaigaluega le Afioga ia Mulioo, ia, aemaise foi o le tautua, ia, a le Fexco Company lagolagosua malosi le tatou polokalame, Talofa Lava Samoa, ia, i lenei vaega o le taeao manuteleina lenei aso, fofaga faagasolo agalelei le Alii faamanuia le Atua, tofa soifua. Ou te fia talanoa ia oe le uo. Ou te fia iloa se mea o i lou loto. Ou te fia mautinoa po o le a o le sa'o. A e ai, o te ai, a le ai te taumafai, se ino fo mai suga ma se i fai mai, sa faso, ia oi lo, lo o mau pe lau aso, na o oi, lo u nei lo to atoa. Hey, He mani mau pele ai o le fili, o lo o au mai e le savili. Se i nofo mai, malia mai o te popole i misia o i lau vaai. A fai o i te lea ua lafo uma mai ai o le aga faamagalona o le Atua o lo o silafia. A fai foi o ni tala ua lia ina suga i le ala, ua na o le auro e i ila e se mai i maa. A e ai, o te ai, a le ai te taumafai, se ino fo mai suga ma se i fai mai, ta faso ia oi lo, lo o mau pe lau aso, na o oi lo u nei lo to ato. Ia ia au lo'u foaku ma gei manatu, silisili ane lo'u i la'u.